Antes de los dinosaurios, antes de los bosques, incluso antes de que existieran los árboles, había algo dominando los océanos. Los tiburones. Estas criaturas han estado en la Tierra por más de 400 millones de años. 50 millones de años antes de que apareciera el primer árbol. Sobrevivieron extinciones masivas, meteoritos y eras de hielo. Son auténticas máquinas del tiempo vivientes. Así que la próxima vez que veas uno, recuerda, ellos han visto más historia de la que cualquier árbol podría contar. Soy Tronado, y recuerda suscribirte para más contenido interesante.